Agus bhí héan ag an breabhghailteacht faoi stúra cairn agus brecúisís na cúpla nóta. Ní bhíonn is éin ó heachtain ó seachtain. Tá sé fuar anóir. Tá sé anóir san Afric Heas. Tá sé deachar i chréisiúnt. Tá sé deachar i chréisiúnt. Tá me go maith. Cecha bhfuil tú? Cecha bhfuil tú? Tá me go maith. Tá an saoil agus a bhhair mhór i teachtasteach. Níor na sríanta an níos mó. Nuair atá daoine na seas go miniisciil, nuair atá daoine na heasa in aice. Nuair atá daoine na heasa in aice. Tá na cásanna i gcéirí níos líonmhara. Tá na cásanna i gcéirí níos líonmhara. Bé deireadh leis na sríanta amárach. Bé muid an a bheith gól agus a gcé taobhistí ón lámárach. Na bíalanna agus na tíosta. Bé cloigeann tín orainn. Pócaí fáilmha agus cloigeann tín. Tránó na márach. Cén sása fatánas chuide go na thumathirí gan a bheith an páirte ghlacantub margheall an nádar. Cén sása fatán agus chuide na thumathirí gan a bheith an páirte ghlacantub margheall an nádar. An dornálaocht. Tá sé go deas mhaiciall a ríist. Bhaile sé leis. Cáil na cluichí Olimpiacha im líana. A bhfuil si bheith gail luithint a saoire. A lán sléifte timpe. Castan na daoine gá chéile ach ní castan na cric ná na sléifte. An teachtain seo caite. Scríomham órán. Cén cileál órán? Meascán, cúpla cara, agus cúpla pinta chá sír. Pócaí fáilmha agus cloigeann tín. Céimh iad séasúr atá an? Caithfidh tú feartar téad éiciall. Cén na scunna na héanainn leat? Drámaíocht, an fuirseoir, an nuirseoireacht éanair, an gheamaracht. Bhí mé breanú ar iirseoireacht éanair le. Cuireann na scunna an ófáis trílíní fuachta le mar ghrian. Cuireann an ceol leis an atmosfér. Cuireann an ceol leis an atmosfér. Bhíonn muid éasca ahans. Seasan muid amach go mór. Seasan muid amach go mór. Seasan muid amach go mór. Tá codanna go na stáitianta trí hinne. Tá páirteanna go na stáitianta trí hinne. Tá sé 32 céim Celsius, 2 agus 20 Celsius, ach tá smúd san air margheallt ar na tínte. Sin ábhar árán cínte. Ábhar árán cínte. An ilfeist an air, an tarachtach an air. An tábhar árán, an tábhar árán. Tá neart le fólam. An éilifis, an fúniú, an áiríocht, ó am go chéile. Ní liad cloch na duine chreacailte farír. Le dearnaí, le déanaí. I gcobar Somália, i gcobar sa teach. Tá sé 32 céim Celsius. Tá sé 2 agus 20 Celsius. Bhíonn conradh na Gaeilge cheapa go bhfuil Gaeilge líofa go nillneamh mar sa tír. Tá sé meireamh. Scanrách sin as mo chreacinn me. Scanrách sin as mo chreacinn me. Tá malacht ortha. Tháinig an túir ar an talingracht. An naiscire.
An cran taulas an granimpur an tean rud a sfeidir at a cheannach an was. Na haber sin roáard na tosa sé chor agus ní stadice go nolog. Na haber sin roáard na tosa sé chor agus ní stadice go nolog. Ní bolleg le gréine bhéimeid ach bolleg le hiisce. Is deachar na dahan eiceal agus tú a breanú amach tríd a máisteach ar a bhainneoig. Is deachar na dahan eiceal agus tú a breanú amach tríd a máisteach ar a bhainneoig. Bhí an teocht a bairdein le coppla lá nuas. Ní bolleg le gréine bhéimeid ach bolleg le báisteach. Ní bolleg le gréine bhéimeid ach bolleg le báisteach. Bhí muis. Na Saoirse, Maragan na Néan, an Seamlas. Bhí an adháil in na fócaige, cleas an cliste leog, is dógur mhór a cuireas go na Gardaí céanna ceapan. Níon ha America. Féin sé héin breas áhhail te an. Brisúr a bhaid agaí. Slám fion chuire. An lucáiste. An geal glachador, an geal glachador, an geal glachador. Ig teagascóir. Tá sé stráiti. An bhilteog. Rín na cartaí. An máb. An dráb. Hart. Trufanna. Muillete. Sperrta. An cíná. Tóna gé. A wacht na náran. Na náran. Séantachta, séantachta. An tíchan. Feici man chéadú eile siop le chóna déagus nidrelín.